Une bande de chaïteurs. Évidemment, à l'époque, c'était le lendemain de l'indépendance. Il y avait le parti au pouvoir. Donc, le président Bourguiba qui a instauré l'État. Il voulait être le seul. Et il y avait des jeunes qui ne voulaient pas entendre parler qu'il soit seul. Et donc, ils le contestaient. Et je faisais partie de ces chaïteurs. Parce qu'on était plutôt de l'extrême gauche. Et Ferrastabia, donc, c'était le fief de l'opposition. Et j'étais l'un des meneurs de cette opposition. Mais c'est une opposition qui est humaine, qui se bagarre, qui insulte, qui fait tout. Mais le soir, peut faire la fête aussi. Et la fête, je me rappelle, j'avais un ami qui était un grand chimiste. Le seul instrument qu'on avait, à la maison. نقلبوها هكا الرصطابي باك المزود ونجيب كل واحده معناها عروبي هات جيب مغاد اي انا بين ميوزيك شبيه اخي كان انتم هبطونا على الحكايه هذه بالجيتار وخيما احنا لا حاجتنا بلا هذايا ولا بهو بارلور et on s'amusait comme des fous. Ce que je vais faire aujourd'hui, peut-être je vais vous raconter un parcours. باش تشوفوا كونوا الحياه هذه اللي انتم توا عندكم فاتحه باش تدخلوا فيها vos aînés comment ils l'ont appréhendé, quelques-uns de vos aînés au moins. انا والله كنت حكيت محكايه في la conférence qui était avant, c'était le cours théorique. Elle a parfaitement décrit ce que je suis. Et moi je vais faire le TP. Donc puisque vous êtes des ingénieurs, je vais vous montrer comment on peut être un entrepreneur social. Mais avant de devenir entrepreneur social, comment j'étais entrepreneur à tous mes âges. À l'âge de 10 ans, j'avais une entreprise, bien au détail, pour pouvoir avoir de l'argent, à l'âge de 10 ans. Donc, comme on ne me donnait pas d'argent, il fallait que je gagne cet argent. Donc, mon entreprise, c'était bien swagger au détail. Et j'avais un concurrent à l'époque. أنا نكون داك اللي ربي نجحت في القراية وهو ما نجحش. C'est lui qui est le propriétaire de mon patelin توا. يملك البلاد الكل. ماك سواجر. بطريف كل مره يكملي يشري هذه يشري هذه يشري البار يشري الوتيل يشري الديار يشري كل شيء يحكم في البلاد نتاعنا توا financièrement et on était parti sur le même pied d'égalité. Voilà donc une entreprise qui a avorté dans ma tête parce que je n'avais pas les outils pour la réussir aussi bien que cet illettré. Lui, il avait d'autres préoccupations. بعد وقت فرنسا خديت السيزيام تاع فرنسا دخلت الانترنا اي الانترنا جيتي فوشي مي اون بليس من السواقر وليت نعمل في حوايج اخرى على محرمات اخرى لازمها فلوس منين باش نجيبها الفلوس et comme j'étais assez fort physiquement et que j'étais le plus aîné de tous دخلت المكتب عمري 10 سنين يلزمني نولي قطاع وليت شيف دو بونك دونك كسايرات تقول له كان ما تحطهمش تاكلها. Et donc je pompais de quoi me payer mes cigarettes, mon cinéma, et ainsi de suite. Et ça avançait. Au fur et à mesure que j'avançais, je montais mon entreprise. Et je réussissais naturellement. ما نعرفش على جد بون عمرنا ما خلينا فيها زيد وعمرنا ما مرجنا حتى واحد وهكا الامور ماشيه وكانت عندنا جامعه خير من الجامعه بتاعكم توا خير من الجامعه التونسيه كلها في الحال الوقت كانوا الاستاذ نتاعنا لاهين بينا يكونوا فينا. Et lorsque j'étais à l'enseignement supérieur, donc mon clan politique c'était plutôt l'anarchie, l'extrême gauche, contre tous les pouvoirs, quel que soit le pouvoir. يمد سيدي خضراء احنا ضد. Et c'était le seul endroit où on peut être contre tout pour quelque chose, pour un idéal. شوف الدنيا معناها لازمها تكون مثاليه للناس كل والناس كل تاخذ حظها. Et
les choses ne sont pas passées comme ça. J'ai eu la chance de partir passer 10 ans en France. J'avais trouvé une autre société. ناس أخرى. تفكير آخر. صراع سياسي مفتوح. احنا مش مفتوح في بلادنا. J'aurais pu rester en France parce que j'étais professeur à la Sorbonne. J'aurais pu être 36 000 fois français. اما نهار من النهارات قابلنا عمك لوبين بدا يسب فينا. العرب مش نزلت نعمل غدا. هزيت حويجاتي وروحت لتونس. نخلص العشر بتاع اللي كنت ناخذ فيه في فرنسا. Et c'est là où j'ai fait ma vie au fait. Ma vie, finalement, je l'ai fixée dans un secteur d'activité que j'ai choisi comme étant une passion. Et c'est cette passion que je vais essayer de vous raconter assez rapidement. Je suis physicien, théoricien, donc je n'ai rien à voir avec les ingénieurs. J'étais moniteur, préparateur, assistant à la faculté de sciences, à la seule faculté de sciences qui existait dans le pays. Et une fois que j'ai terminé mes deux doctorats, je devais revenir mettre de conférences في faculté de sciences de Tunis. Mais comme كنت مشوش شوية وهيك الميثود de conférence كانوا عرفني le professeur, أنا جيت وقالوا لي جابي باش تدخل faculté de sciences. Donc جابوني على برا. دخلت ليميت que je considérais comme étant une petite boîte. Et c'est là où j'ai appris le métier d'ingénieur. Et j'ai vu que ce métier n'a rien à voir avec l'apprentissage de la science. Et que c'est par ce métier que nous pouvons développer l'économie du pays. Et c'est ce métier qui doit être encouragé pour les pays qui sont en voie de développement. Et la Tunisie a eu cette chance. Elle a eu un fondateur, un illuminé. إنسان ندخل كيفاش يجي يتخلق فوق الأرض هذه تمشي معاه 10 خطوات فك 10 خطوات عنده une dizaine d'idées. C'est le feu Mokhtar Latiri qui c'est lui qui a bâti la Tunisie et qui a créé l'élite. Et شوي وليت un accro à cette façon d'enseigner. Et à la limite, je suis devenu intégriste. Un motard, l'intégriste, il devient dangereux. Mais je me réclame comme étant un intégriste de la formation des ingénieurs. Parce que dans cette formation, il y a plusieurs facettes. Il y a la facette technicien, c'est la plus facile. Mais la facette de leadership, qui va jouer au moment où il va entamer sa vie professionnelle. Et cette facette-là, elle est beaucoup plus complexe. Ça ne s'apprend pas à l'école. Aujourd'hui, on a des modules qui sont entrepreneuriat. Entrepreneuriat, qui fait sur nous comme entrepreneur. La déclaration au chef d'entreprise, des modules, ou travaux de recherche, ou qui me entrepreneur راكي مخ البساطة كانوا ما عندوش هيك العقلية نتاع المجازفة والمخاطرة وما يخافش من طيحة كي يطيح يقوم ويحبها معناها مرتوبة ومريقلة ومضبوطة وكل شيء في بقعته عمره ما ينجم يكون في حياته ينجم يبدل هكا الشيء اللي يحبه هو في بقعة وحدها. Donc, je suis devenu entrepreneur pour l'État, puisque j'ai eu la chance de monter le premier institut préparatoire de Nabel. J'ai eu la chance de monter le premier institut supérieur de technologie de Nabel. Mais chante la mise en pratique. Et à partir de ces deux projets, j'ai piloté la réforme de l'enseignement supérieur technique dans les années 90 à Mohamed Sarfi. Et donc c'est là où nous avons tout chamboulé. Quand on a un bac plus 4, bac plus 6, un bac plus 5. Mais quand les prépas, en dehors des écoles d'ingénieurs, des prépas, j'ai créé des réseaux de prépas. On a fait le concours national parce que j'estimais que ce n'est pas le résultat du baccalauréat qui va donner le droit à quelqu'un d'aller à l'élite ou l'autre il faut donner le droit à la méritocratie. حل لي كونكور وخلي كل واحد يوري شنو القدره نتاعو تولي اون باغار سين. Et à l'époque, on formait 3 ingénieurs pour un technicien supérieur.
surtout كيفاش معناها الدولة معناها ماشية على راسها. Et on avait pris la décision de créer le réseau des IZ. Et donc j'ai fondé ce système. Et ce système, on avait décidé à l'époque, ce n'était pas les collègues enseignants d'enseignement supérieur qui viennent qui vont être les responsables de la formation des jeunes. C'était de grands professionnels reconnus par leur qualité par un concours qui s'appelle le concours d'agrégation et qui permettent au recruteur de savoir qu'il maîtrise sa science, qu'il est capable de pouvoir donner un excellent cours, qu'il est capable de pouvoir vous amener vers les machines et vous apprendre votre métier. C'est le profil que nous avons créé ou bagler les thèses. Alors que faire un produit, c'est ça qui va donner la richesse pour le pays. Et nous devons passer systématiquement par les produits. C'est l'exemple le plus frappant dans le monde, c'est l'Allemagne. L'Allemagne, 80% de la classe d'âge des Allemands passent par le biais de la formation professionnelle. Un réseau qui va de l'ouvrier qualifié jusqu'à l'ingénieur, par l'apprentissage des métiers. Et ils ont évidemment l'ingénieur universitaire, avec les نبعثوا كل عام 20 واحد المليون بشريين نبعثوهم يعملوا des ingénieurs en Allemagne. احنا معناها لا بارتي بروفيسيونيل في بالنا تمكنا منها à un certain moment في l'UNIT. Mais on s'est aperçu très vite qu'on était passé à côté de la plaque. Je connais le peu de métiers que nous avons aujourd'hui en Tunisie. Je peux vous assurer, c'est certainement pas les collègues tunisiens qui ont beaucoup de doctorats. عندنا برشا علم في روسنا، المدينة عاطلة. اللي كانوا يعلموا فينا في الخدمة هم لي روس، لي بولوني، لي بلغار. كنت نتذكر ما نتذكرش ما خلطتوش عليه. هذوك من هبطوا الماكينات. يعلمونا comment on monte une petite industrie et il y a beaucoup d'ingénieurs qui ont été formés par cette approche de la pratique. كل ما يجي دكتور تونسي نطردوا روسي نحطوه في بقهم. عندنا في اليونيت كان عندنا كلوار نتاع جي ميكانيك، وقت اللي نتعداو في وسط الكلوار زوج من الناس نحكيو لازمنا نهزوا برشا صوت كما تو هكا لو بارلور ديما ما نسمعوش بعضنا وقت اللي نهزوا برشا صوت باش نسمعوا بعضنا تلماو الماكينات تخدم. الماكينات موجودين تو تتعداو في الكلوار et c'est le couloir de la mort. Silence absolu. Parce que aucun docteur ne va aller mettre la main dans les machines. Il n'a pas été formaté pour ça. والعملية هذه وقعت فيها معناها قرارات. ثم وزير جاء قال هالمهندسين ما عندهمش حق باش يقريوا في المدارس المهندسين. علاش؟ ما عندهمش دكتوراه. يبغى ربي كيفاش ناخذ انا دكتوراه في الفابريكاسيون ميكانيك. On a supprimé le statut d'ingénieur enseignant dans les écoles d'ingénieurs. maintenant j'ai un docteur قد الدنيا باش ينجم يجي تخفق قدامه يحكي لك حكايه دي فوا بعيد على الواقع. تلقاه الوراق نتاعها مصفار واخضر واحمر وهو ديما شاد لكم هاك 4 كلمات يعاود فيها عجبك ما عجبكش فوار ailleurs. Lorsqu'on avait fait cette réforme et qu'on s'est bagarré pour pouvoir faire en sorte que l'enseignement supérieur technique يولي un enseignement industriel, شكون اللي يخلص في العمليه هذه؟ هو الكونتريبيون والوزاره والاداره. هاك الاداره هذيك ما عندهاش روح. اليوم احنا اللي عملنا المشروع هذا وقفنا حطيناه على السكه هذه وقلنا راهو هم اللي نورم دو كاليتي انترناسيونال. انت تمشي من هنا ويجي واحد اخر من ناحيه السكه ويخلي الترينر يمشي وين يحب هو. على ليزيزات قبل قلنا ماكسيموم كانت حربت وتقلبت الدنيا الاقتصاد التونسي ما ينجمش يحمل اكثر من 12 زيزات. تو في كل دسره فيها زيزات. ولا انت اوبجي بوليتيك ما عادش انت اوبجي تكنولوجيك. كل ديبوتي يقول انا اعملوا لي زيت نتاعي اعطيه لي زيت نتاعي. وتلقى واحد معناها انا معناها من الجيره تاعي الشيء المتخلفه اكثر في الجمهوريه التونسيه. داير عملنا بعد الثوره عملنا ثوره اخرى. هما جماعه مكتب جماعه ولد عيار. طبعا باش نحبوا نولي ولايه ما حبوش تو باش نولي جمهوريه. خارجين منها تونس نخلوها لكم.
هكا البقعه هذيك حاطين فيها يزاد نعملوا في النوفيل تكنولوجي ونعملوا في الجيني ميكانيك ونعملوا فيها حوايج. احنا كي نشوفوا مسمار معناها قدامنا نقولوا هذا عجب كيفاش يتصنع المسمار هذا. On a aucune idée, on n'a aucune industrie, on n'a rien du tout. هنا شرو ذاك هو. اما يلزمنا الريزالت تاعنا برا لواحد الاولاد غادي وما جاوش لي زونسيون ومن بعد تصبح الكارثه هذه القوميه اللي انجرت عليها ثوره. خاطر الثوره راهي ما جاتش هكا جينيراسيون سبونتاني. C'est les 200 000 diplômés d'enseignement supérieur au chômage qui sont à l'origine de cette révolution. ها هو التصرف نتاعنا هذوما اولياءكم comment nous avons fait beaucoup de bêtises في حق. Et il est de votre devoir aujourd'hui de demander des comptes, de ne plus accepter كيفاش يقولوا الدروا دي ناس ماهوش في فايدتكم. عملنا في بالنا كل مره نتعاركوا ميليتون في كلاه في الاخر تلقى روحك مع الاداره ما عندك حتى قدره ما جبتهمش ديجاج. On m'a appelé pour que je fasse la mise à niveau de la formation professionnelle. لكن اللي كنا نخوفوا بها فيكم وقت ما تقراوش في المكتب نقول لك كلمه حلوه كان ما تقراش اللي ما جمعتك للتكوين المهني. اكبر يخاف هذيك عندنا باش معناها ما تمسش مادام بالك توسخ يديك خاطر كان توسخ يديك تخدم. Et ce pays qui est parti avant la Corée du Sud au point de vue du développement. احنا اثير هذه السوسيتي كانت عندنا مونتاج نتاع التلفزه والراديونات مشات قبل سامسونج. الاثير اليوم سكر ولكن نهار تعديت على البنيه نتاعها نخرج منها سامسونج. كاو هذيك ايش وصلنا باش نعمل. شوف الكوريان دي سود كيفاش شناهم جاهم ديكتاتور اكليري وعطاهم العصا وقال لهم هاو وين باش توصلوا هاو لي مويان كل وصغارنا راهم لازم يكونوا احسن ما ثم وصلوهم من الفقر المبقع ولاو توا اغنى بلاد الله وحنا النهار الكل وحنا عاود فسخ الريفورم في جرة الريفورم في جرة الريفورم نجيو نشوفوا اليوم نقولوا واش عندنا اش خلينا هل التراكمات وين هي موجوده نلقى روحنا ما عندنا حتى شيء عريق. Ou le circuit éducatif, le réseau éducatif pour lequel le pays a pris option, parce que plus du tiers du budget de notre temps était alloué à l'éducation. La Tunisie, c'est l'un des premiers mondiaux qui a mis autant d'argent. Elle a produit ce qui nous fait très mal. C'est nos enfants, ce que nous avons de mieux, qui sont très mal dans leur peau et qu'on n'arrive pas à faire bouger pour que notre économie bouge. وهذه علاش évidemment وقت la dictature est là ثم une dictature éclairée le début نتاع بورقيبه هو اللي كون بعد الله غالب كبر الضبع وجاو ناس لعبوا باللعبه هذه مشى الناس كلها هكا معناها حتى عرضناها عندنا عليه فكره ايجابيه وثم اللي جا بعد اختار ميرور لا عمرك ما تصور في حقيقة اللي هو كيفاش يبتز البلاد وهو وجماعته. ايفيدامون بنادم هو يسرق سايب لنا على البطيخ خلي الناس كل واحد الكلمه اللي هي متعاهده في الجمهور التونسي توا واللي يحب هكا يوراها صاحبه كونه هو يقول راني يسمع اما فيها بزنسها ولا سلكها. انا بزنسها وسلكها انا وحدي خاطر وقت اللي يسلكها على حساب شكون؟ ثم ناس كلات العصا باش هو يسلكها. C'est cette mentalité d'individualiste qui a été montée en Tunisie où la seule valeur c'est l'argent qui nous a mis aujourd'hui dans cette situation. Alors lorsque j'ai atteint l'âge de 60 ans قالوا لي راك توا وليت معناها ما تصلح حتى شيء خاطر 60 ans نوليو معاقين ذهنيين. الجامعة خرجنا خرجت j'avais un autre projet parce que je ne pouvais pas m'arrêter كنت نرجع للجبل نتاعي عندي 140 هكتار ونعمل ان الفاز فيه 1000 معزه مالتي كنت راح نرجع سافر. سي ان بروجي تري جيتو ما بين قوسين تو نقول لكم il y a beaucoup de projets
غير لازم المخ يخدم. يا اخي نحضر في روحي وعندي زوج صحابي معناها اللي عملوا معايا ريفورم قريت عليه سي توا ثم الانسيرمون سوبريور بريفي توا لي ديبلوم سون ريكونو يجي هاك الشيء اللي ما عملناهوش مع الدوله واللي الدوله معناها ماهيش خاضعه عليه يجي احنا نعملوه. دو لا نيسونس دو سو بروجي اسبري. اسبري سي حبينا نمروا نعملوا اون فونداسيون ابيت نون لوكراتيف وقت اللي مشينا قلنا نعملوا اون فونداسيون قالنا ليه ما عندكمش حق باش تعملوا فونداسيون خصنا الدوله انتم ما فيها بزنس تربح الفلوس ويجي نعطيك شركه ما كانش ما تماش. دونك اون ا كريي اون سوسيتي انونيم اي كان نوتر موديل ايكونوميك وفات وقت استقلينا عندنا زعماء كبار منهم بن صالح كي فولي ديفلوبي البيي. بن صالح جاب لنا دي كوبيراتيف جابهم دي بيي نورديك من السويد حب يردنا دي سويدوا وحنا مازلنا متخلفين. هي ايش معناها كوبيراتيف؟ معناها سي دي بيرسون فيزيك انديفيدويل يحبوا يحققوا حاجه ويلقى روحه امكانيات وحده ما تزازيش يولوا يلموا بعضها اي 4 5 6 هات غادي نشريو ماكينه وعندنا ونشريو معناها الدكتور هذاك ونخدموا الكل مع بعضنا بالتالي تولي شركه ناجحه وتفرق المرابح نتاعها لمواليها. احنا حطينا في الكل بالسيف مع بعضها دولا ريبورت على التعاضد والكسر. Esprit, c'est une coopérative qui a réussi. J'ai été voir une centaine de mes collègues, que l'on a atteint les millions. On s'est inscrit dans ce club Esprit. أخي هاد المليون مش عملوا لي جامعة أنا ما يعملوش. دونك مشينا للبنوك باش ناخذ قروض. اللي مشينا له بدا يضحك. اش عندكم ما ترهنوا؟ اش عندنا قلوبنا. ما عندنا حتى شيء عندي شهريتي أي ابعدوا علينا. C'est un secteur à risque يعرفوه كون التعليم العالي الخاص تعليم تاع قطعيه وحتى واحد مريح فيه خلفوا كاليتي برا شوف بافاريه. عندنا اصحابنا عملوا دي سوسيتي كابيتاليست ما نعرفش تعرفوهم لي سوسيتي كابيتاليست سو سون دي سوسيتي كي اون دو لارجون ويجيو يليتودي لو بروجي كو فوز افي ويقول يحتمل فيه حاجه ايجابيه اي ندخل معك شريك نحط فلوسي معاك ناخذ لي زاكسيون معاك. كان نجحنا انا نجحنا الكل وكانت خدمه انا دخلنا الكل. هذه هي اسمها سوسيتي كابيتاليست. دونك اون تروفي دو سوسيتي كابيتاليست حبايباتنا عطاونا شويه فلوس ils ont pris le deuxième tiers et le troisième tiers مشينا للسوسيتي le global net وميركوم كل واحد شرى معنا quelques actions non pas parce qu'ils y croyaient au projet. اما ثم قانون يقول اذا كان الناس اللي عندهم فلوس يستثمروها في القطاع التعليم العالي راهم 50% من الفلوس اللي باش ياخذوها من الاداءات. دونك هربوها من الاداءات وعطوها لنا. دونك نيتهم مقعمده مروا لا لا باش هكا رابحين يقول لك اش خاسر فيها انا كلمه مشاتش ما خذاها الدوله. Ici avec ce capital que nous nous sommes dit voilà cette fois-ci nous savons ce qui se fait à l'international et avec quelle qualité les pays développés sont en train de former leurs jeunes. ما نحبش ندور عليكم اذا كان ننزل نوقف الاولاد قولوا لي لي زانيماتور ما همش هنا. حلينا العمليه دي وانا كومونسي افيك 30 étudiants en 2003. 30 étudiants كيفاش جاونا شافوا اسامينا ويعرفونا الناس يقولوا والله يا ذنوبي كان الجماعه هذوما يطلعوا قطعيه. دونك لي بارون جابوا لنا ولادهم على خاطر يا كابيتال كونفيونس فينا احنا يعرفونا المسار نتاعنا جابوهم لنا. هاك 30 étudiants خذيناهم قلنا ما يسنيه فات قرايه كلمه قرايه نحاها من القاموس نتاعك ما علمناك تقرا في السكوندير ترى راهو الجامعه باش تكونك باش تصبح منتج. وها هو لو سيركوي de nouvelles technologies ont les compétences qu'ils nous demandent de vous faire acquérir. Et ces compétences, vous ne pouvez les acquérir que si vous-même, vous allez descendre sur le terrain, peut-être un lieu. Et on a introduit une pédagogie nouvelle qui s'appelle l'approche par les projets. Tout étudiant في esprit هو يقرأ هو عنده un projet قاعد يخدم فيه tous les 3 mois يجيب لنا خدمة. عنده un enseignant qui l'encadre et chaque semaine il rencontre comme s'il était dans l'entreprise de l'avancement de son travail. C'est cette pédagogie qui a fait un miracle parce que les jeunes qui nous venaient à l'époque
C'était pas les plus brillants, c'était pas les gens qui ont été à la prépa ou برشا معاهم physique مخه جاي يقول انا نحب جي اسبري جامي هما الاولاد اللي دخلوا للجامعه ببليك ويلقى روحه مش كعبروا هنا يا اخي خرج من غادي وكم ولادنا تو مدلين يمشي ينزلوا عليه ولديهم ونحب نقرا في البريفي ونحب نقرا في البريفي ويجيبوا صغارهم مكره لنا اخوك لا بطل. À partir de ces jeunes qui étaient pratiquement perdus pour la société, on a fait de vrais champions. Il y a quelques-uns actuellement qui sont des chefs d'entreprise. Les jeunes montent leurs propres entreprises. Alors, je suis en Tunisie, ça a été monté par les étudiants d'esprit. Il a créé une société, il produit de la vidéo, des jeux vidéo. كان قبل يلعب تو اللي يخلق les jeux vidéo. Et c'est cet esprit d'entrepreneuriat qui est enseigné à l'école, non pas par la théorie au tableau, mais pas par la pratique. Chaque étudiant en l'hygiène, il a des projets, il immédiatement, on vous soutient. On a de l'espace pour que les jeunes entreprises se montent à l'intérieur de l'esprit. ما في حاجة صحيح. الحاجة الوحيدة هو عاطي لطالب المسؤولية. ويجي حاسب. وقت يتحاسبوا في التابلو ما فيهاش حلوة شتينة. في التابلو وقت يجي تحكي لي بحكاية نعرفك فهمها ولا ماكش فاهمها. أما هذه كوبي وصب الصبة وظهرت لك وبززتها ونقلتها كي ديفوني معناها لا راجل تو ساكروسانت في الجامعه وفي الاخر الناس كلها دز فيكم قدامهم باش يخرجوك ما تعرفوش هذا الشيء اللي خلى ال 200,000 معناها حايرين اليوم في الشغل. Donc c'est cette entreprise que nous avons montée qui aujourd'hui a donné la preuve. De 30 étudiants, on est devenu 3000 étudiants. نحكيها لكم هما مجيين ne croient pas encore. Pire encore, عملوا حاليا يمكن 400 postes pour essayer de recruter des jeunes. J'ai eu 1500 candidats. Donc on a un concours d'accès. وقت يجي l'esprit, le malheur d'esprit, parce qu'il y a un malheur d'esprit, il y a un embouteillage. ما تنجمش تحط كرهتك. Ça veut dire que l'esprit c'est une école d'enfants de riches. Donc c'est une école injuste. Et c'est une école qu'il ne faut pas laisser dans cet état. أنا اللي كان نهار من نهارات تحاربوها يزيدوا تحاربوها. لأنها c'est toujours les mêmes qui profitent du système. اللي عنده خدم واللي ما عندوش كيف هنا زوالي يمشي يخدم. Actuellement, je suis en train de faire en sorte de créer cette fondation. C'est pas la fondation. نحب نلم معناها il y a des donateurs, je vais mettre une caisse en commun pour que je mette de l'argent وهاك الزوالي اللي هو عنده ميقول ويحب يجي للسبري ما تحرمش منها. On préfinance ses études. ونقول وقت ما تولي تخدم الكاس اللي كوناتك رجع لها بشوي بشوي. تولي une caisse de solidarité. نهار نكمل هذه يولي البروجي وقت ينجم يهزني للجنة. أما تو ماشي يرجع لي. خاطر معناها ربي يحب الأمور واضحة. أمور اليوم في العملية هذه ماهيش واضحة. Est-ce que ça s'arrête là? أنا كل ليلة وقت البيت اليوم تقول نصبح عندي 2 ou 3 étés à exécuter. Par exemple, j'ai l'idée de monter une ville universitaire. Messire, c'est une ville qui est devenue universitaire malgré elle. Elle abrite une université. Puis l'Amérique, c'est l'université qui s'installe et qui crée autour d'elle une vie. وهكذا la vie الموجودة غادي والتجارة اللي فيها وكل شيء الناس اللي يخدموا يعطيوا un pourcentage de leur chiffre d'affaires à l'université pour qu'elle finance sa recherche, son activité scientifique. هذوك معلش les universités américaines sont les universités les plus riches parce qu'on leur donne d'argent. احنا في التعليم العالي نوصلوا سكول بريفي الناس يلعبوا به في يجيو وما تمشيش. يوم زوز فرنك قبل خلال 5000 دينار مرعوب. C'est vrai مرعوب خاطر ما يفو لي زافوار. Vous savez combien coûte un ingénieur à l'UNIT par an au contribuable? عندكم شي فكرة؟
c'est entre 7 000 et 10 000 dinars par an. Et c'est les études d'ingénieur les moins chères dans le monde. Parce que vous savez que pour aller aux États-Unis, quels sont les frais que vous devez payer pour vous inscrire dans une université des États-Unis. Puis France, l'enseignement gratuit, mais ça coûte 14 000 € par ingénieur. Et le business enseignement supérieur aujourd'hui est en train d'être pris par beaucoup de pays. Donc, احنا 5 000 دينار ما يسهل باش تخلينا نعملوا العمليه هذه. On a créé d'autres activités qui nous permettent, avec nos étudiants, de pouvoir faire rentrer de l'argent et alimenter cette université. Donc, c'est une université qui ne sert de l'intérêt de personne, elle sert de l'intérêt de la science. On a créé un département de recherche, développement et innovation. في هذيك تو بدات الحوايج تخرج. في بالكم dernièrement هذاك في اللي عملوا في اندرويد sur les produits, Google a mal Android, il y a eu 60 pays dans le monde qui se sont bagarrés pour en 48 heures faire un produit implanté sur Android. La Tunisie a sélectionné 2 produits, un de l'INSAT ou l'autre de l'Esprit. Parmi les 120 produits internationaux, l'Esprit était classé premier. C'est tout. ما فيش حتى زخر ما ماشي خطاب أجوف. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que nos enfants peuvent. Ils ont la même capacité que les autres. Il faut les respecter, il faut les soutenir, il faut leur donner les moyens pour qu'ils puissent se bagarrer. Et si